Koj puas kam yuav kuv no los? Ntshe koj muaj poj niam pob. Kuv poj niam twb sib nrauj tas lawm os, es kuv tsis muaj lawm os. Yog kuv muaj ces kuv twb tsis tuaj txog rooj teb no los yog tias tuaj nrog koj nyob li no. Kuv poj niam twb sib nrauj tas lawm os, yog koj kam yuav kuv thiab no ces kuv tuaj yuav koj es mus ua kuv tus poj niam no. Kuv ib nyuag poj dab poj ntsuag xwb os, tab sis kuv me nyuam coob coob es ntshe tsam koj hlub tsis tau kuv cov me nyuam xwb lauj. Xiab, koj cov me nyuam ces txog tej kuv tuaj nrog koj nyob thiab kuv kam yuav koj, koj cov me nyuam ces kuv yeej tsis xyeej li os. Kuv yuav koj thiab koj cov me nyuam ces ib yam li uas kuv cov xwb thiab mas. Yog tias koj yeej ho hlub tau kuv tej me tub me nyuam thiab ces koj kuj tuaj coj kuv nrog koj nyob los kuv yeej haj kam kawg mas ua li ho yeej tsis muaj tus txiv ces yeej muaj tus txiv lub neej thiaj li mus tos. Yog koj ho kam li koj hais ko los kuv yeej haj kam kawg mas tsuas koj hlub tau kuv cov me nyuam xwb os. Ua li ntawd mas kuv yeej hlub tau koj. Yog hais tias koj hlub tau peb cov me tub ces koj tuaj coj peb mus nrog koj nyob xwb mas. Ua li ntawd mas, ua li ntawd kuv nrog koj tham li no xwb kuv mus tsev, kuv mam li mus hais rau kuv cov kwv tij thiab es kuv mam li tuaj coj nej pab niam tub mus nrog kuv nyob. Es kuv mus tsev los kuv nrog koj tham li no lawm xwb os. Ntawd ces pais koj tuaj. Li ntawd. Koob hais tias Koob tsis muaj poj niam no, ntshe nyob los tsam ib pliag tsis muaj neeg hlub peb cov niam tub thiab tej me nyuam coob coob thiab ces hlob thiab txiv ntxawm lawv los lawv ho muaj me tub me nyuam thiab ces tsam peb lawv khwv tsis khoob peb cov niam tub ntsuag thiab ces ntshe yog hais tias nws twb kam yuav kuv ces ntshe kuv ua ib siab mus yuav nws. Tsam ib pliag ces tsis muaj neeg hlub tej me nyuam ntawd ces ntshe tsuas ho muaj tus txiv ho los hlub yus thiab ces ntshe lam ua siab mus yuav lawv cas lauj. Es kuv hais rau koj, Txij Pov los Txij Pov tsis nrog peb nyob ces tej zaum kuv yuav pais yuav txiv, kuv yuav kuv lub neej, kuv tias yog kuv pais no ces kuv yuav coj kuv ob tug ntxhais nrog kuv pais no, kuv yeej xav tias nrog nej nyob no los kuv twb tsis muaj tub rau nej ces tej zaum kuv yuav mus kuv lub neej ntawd no, seb kuv nyiam seb koj hais cas. Koj twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab ces koj lam nrog peb nyob mas. Tsis muaj ib tug tub thiab ces tej zaum ntshe kuv tsis nyob nyiam ces kuv hais rau koj tej zaum kuv coj Maiv Taub thiab Maiv Dib nkawd nrog kuv pais na, es seb koj nyiam seb koj pom zoo xwb. Txawm tias koj kam los ntshe kuv yuav coj, koj tsis kam kuv coj pais nyiam. Yog li cas los koj yeej yuav mus ua dua neej li ces tej zaum kuv ob tug me nyuam no kuv tsis pub nrog koj mus. Nyiam, kuv xav tias kuv los. Yog tias li cas los koj yuav mus ces cia nrog koj mus los tsam txiv tshiab tsis hlub ces cia ob tug me nyuam nrog kuv nyob, es kuv mam li hlub ob tug me nyuam. Tuaj no ces kuv tuaj coj cia lawv pab niam tub mus nrog kuv nyob no. Es kuv yeej xav tias cia nyab lawv cov niam tub nrog kuv nyob no, tab sis kawg kuv tus tub tsis nrog kuv nyob lawm ces koj coj mus los coj mus mas, tsuav koj coj mus koj hlub no xwb mas. Niam, ua koj txhob poob siab os, kuv coj kiag los cov niam tub mus ces kuv yeej yuav hlub. Koj tub, koj tias koj coj mus koj yeej hlub tau no los koj coj koj mus mas, coj mus koj hlub xwb os. Ntawd mas niam, li ntawd kuv coj Xias los pab niam tub nrog kuv mus lawm, kuv yeej yuav hlub xwb os na. Ua li mas. Koj niam, coj ob tug me ntxhais peb pas. Niam, txhob quaj, ib tug pais los wb yeej hlub mas niam, es koj yuav nco los lwm hnub koj mam li tuaj saib xwb os. Niam, neb txhob quaj, kuv coj nkawd mus ces kuv yeej hlub ib yam li kuv cov thiab. Koj niam, pais tsis txhob.